Llama, suwa mallullama, yamata llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pachaykuna kaqaychay ñuktawan kunan 1 de agosto wawqillaykuna pachaykuna 1 de agosto del 2025 mallayman chay agosto killa chayaramun kunan eso qari wawqillaykuna ña agosto killapiña tarikullachkanchik punta kaq punchaw y llapallaykichikpaq rimakuykullay kunan punchawpa wawqillaykuna pachaykuna kunan punchawta riki kay allpa pachapa punchawnin rikaw día del Pachamama, Pachamama. Imaynanpitaq Pachamama ninchik? Es que por respeto simplemente. Imaynanpi porque yaqa mama hinam riki kay pacha mikuchillawanchik, pachachillawanchik. Ima pachachiwanchik? Nis wawqillaykuna pallaykuna, claro, kunan tiempochiki plastikullaña riki pachapas rikaw. Puntakunataqa riki kay qurachakunamantapas pachata ruraqku. Imayna quraman. Ay, vida, vida challay. Mana yachanki chaykunatapas aw. Chaqay riki aw uywakuna. Llama, alpaca, oveja, y vicuña y ima uywachakunapas chukchachayuq aw. Piluchayuq, mana chukchayuqchu, piluchayuq. Imatataq mikun? Allpamanta wiñaq qurachakunata, ima tukuy rikchaq mikunankuta rikaw qurachakunata. Y chay millwan mikun, millwan mikun chay, claro, son procesos, pe, procesos biológicos nisun chay. Ay, claro, mana millwanchu mikunqa, sino semillanta mikun, imata cuerponman chayan, cuerpochanmanta rin rikaw, su proceso biológico rikaw, cuerponpin chayan rikaw. Y chay chukchachan wiñan y chaywan pachakunchik. Mana chayllachu paqpa, por ejemplo, paqpa, paqpamanta puntata ruraqqa waskakunata hasta kay qhiswanapaqpas, paqpa waskachawan mas duraq riki. Y chay paqpa waska achka achkapaq servikuq riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso huk lawkunapiqa ninku chay paqpamanta chay kutinsa costalkunata ruraqku, chaymanta as pachakunata ruraqku, rakta pachakunata uywakunapaqpas. Chaynallataq kachkantaq kay allpapi chay lino nisqan, lino. Imataq chay lino? Linaza, pues, pani, wawqi. Chay linazamantan, a ver, kay chayta. Linazan, chaymantan hurqunku riki haytuchakunata, lino. Hinatin chay natural, 100% natural. Hinatin chay linomanta pachakuna maqta lluchka lluchka libibichiqa chaywan reykunalla chay pachawan pachakuq. Chaymi ancha llaqta runaqa chay lino pachataqa riqsiqchu kanchik. Único llaqta runa imata riqsiqqa oveja kay prácticamente ñuqanchik lawpi ovejamanta alpacamanta sirasqa awasqa tijisqa pachakunallawan riki pachakunku rikaw. Pero mana chayllachu costa lawpi mas algodón, ya ves, algodón. Algodón qurachamiki chamanachu, plantachamiki, plantacha, ya ves, plantacha wiñan kay pachapi, allpapi, y chay algodonchata qun, chay algodonta rika muhuchanta, muhichanta hurqurunki, hinaspaqa awacharunki, claro, primero tisacharunki, puchkacharunki, awacharunki, ya, pacha lluqsin allin pachachakuna, telakuna fino y fino. Kunankamapas chay pachachamanta kachkan, o mejor dicho, chay algodonchamanta kachkan, por ejemplo, gasa wakiqkuna rika, totalmente fino, fino, riki, fino, natural. Incluso chay algodonmantaqa, chaytapas algodón, tratamiento, unqurunki, heridakurunki, operasunki, imata tulsi, algodón. Manamiki kay plástico manta rurasqa kay millwawanchu, plasticomantapas llañu chillita riki chutaparun plástico, a ver. Ninaman kachayku plasticota hinaspayka, a ver, istiray natin istirakunqamiki llañuy llañuychakamapas chay chayta achkallataña ruwarunqa ya millwayarunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay chaymanta rurasqan pachakuna kunan riki puro plástico. Pero rimachkanchik naturaleza, entonces pachachiwanchik, ¿no? Pachachiwanchik a veces. Mana chayqa kachkan hukkunapas, hukkunapas kachkan. Wawqi, por ejemplo, anki chayqa ya otro proceso, seda. Seda imamanta rurasqa, chay gusano de seda, urucha kan, urucha riki aw, mikurun riki chay qurachata, y especial qurachata mikun, mana cualquier quratachu, y chaymanta riki aw ya mikuchkas mikuchkaspa riki ya pillpintuyanqaña, pillpintuyanqaña, pillpintuyaspan riki kay chakranchikkunapipas kanmi, qhisachakun riki aw, qisachakurun, qaytuchata ruran, hinaspa chay qaytuchawan qhisachanta ruran. Ya, hinatinmiki chay seda hurqunankupaq chay uruchakunatan wañurachinku riki aw, ama sufrinanpaqmi rupachkaq yakuman challparunku, chay rupachkaq yakupi riki wañucharullan, hinatinñataqmi chay qaytuchanta riki hurqunku, chaymantan lluqsin riki seda. Chay pachawanqa ñuqanchik pachaku riqsinchikpas imayna chay fino, fino chayqa reykunalla, por ejemplo chay Japonpi, Chinapi, chay wak Medio Oriente, Oriente chaykunapi chay qullqisapa reykuna, chay mandakuqkuna kaypi niswanchik inka, inka. Chayna runakunallam pachakuq chay pachawanqa wawqilla. Entonces, ya ves, kay pacha pachachiwanchik. Mikuchiwanchik, imamantataq rikurimun kay llapa imakuna pacha kay pachapimi papa kay pachapi, hoja, mashwa, todo rikchaq tubérculos nisqan, chay todo rikchaq cereales nisqan, cerealkuna, uf, cebada, trigo, trigokunapas, avena, chaypis achka variedad, centenokuna, oh, tantas variedades. Arrozpas, aunque ñuqanchikqa arrozta mana tarpunchikchu, yunkapi, nortellapi, wak chinokunalla tarpun arroztaqa, arroz wiksa kanku, ñuqanchikmanqa trigo, cebada, chaykuna mika, Ya, y chayñataq rika, todo tipo menestras, menestraskuna, poroto, garbanzo, llapa chay lenteja, oh, cantidad de menestras. Chaynataq frutakuna, frutakuna, oh, tukuy rikchaq taksacharaq, hatunraq, uf, tunapas, guindaspas, durazno. Y kunanqa huk clase frutakunaña rikuramun, mana riqsisqanchik frutakuna, porque arándano, haykapi haykapitaq a ver arándano kaq. Chayraq arándano kay Perupi rikurirun, hinas kunanqa a Perú productor de arándano, palta, oh, palta eso kapunta. Miskikunapas caña, caña, uf. Entonces, wawqilla, chaymi kay Pachamama ninku riki qichwapi, aunque achaqa respeto riki inkanchikkuna sutichaqa riki, Tayta Inti, Tayta Inti kanchamun, Mama Killa, Mama Killa, chaskakuna, lucerokuna, chayñataq kay Pachamama, chay lamar quchataqa ima niqkutaq inkakuna, a ver, machus lamar quchaqa inkakunap sutin kanchu mallaymama pusuq. Entonces, yaku as qucha, chay yaku es qucha, han hatun quchami lamar quchaqa, lamar qucha, lamar qucha nichkaniñataq, pero huk sutiwan manan, chay lamar quchallami manami kay lamar qucha papa o lamar qucha mama ninchikchu, porque lamar quchapipas challwakuna tukuy rikchaq, mayu, mayutapas mana riki tayta mama ninchikchu, kay pachapi kachkan riki, qucha, lamar qucha, taksa qucha, hatun qucha, mayukuna, llapa tukuy rikchaq, chay tukuy pukyuchakuna, yaku, allpa uku yakukuna, chayta misti aguas subterráneas. Y nin riki Bibliapipas nin runatapas imachamantan runata rurasqa taytacha, taytacha rurasqa riki mituchamanta, allpachamanta, polvoman, polvochanman, mana riki chay, mana riki chay chambran ajuman rumillaña ranrallamantaña mana chaymanta ruranchik, sino polvochanmanta, polvochan, polvochan kachu, uf, chay qayna punchaw manachu kay Ikata polvadera maqtachata tukurusqa Ica, Pisco, Nazca, Cañete, hasta Lima, uf, qayna punchaw wayra lliw tukurusqa wawqillaykuna pallaykuna, chay manchik qawaranchik, chay chay polvo chay ñuti ñuti chay chay llinka, llinka polvo chaychamanta ruwasqanchik. Y chaypi imata kachkan, ay, tapi todo tipo de sales, minerales, yakupas, yakupas, 70% runaqa puro yakulla kanchik, yaku chakiruptinqa charki, chaylla, charki charki mana yakuyuq kaptinqa yakusapa, grasasapa, ya, weray, weray, puquy, puquy ninku. Ya ve, entonces, wawqillaykuna, pallaykuna, entonces hasta runapas allpachamanta rurasqa kachkanchik. Chaymi cuerponchikpiqa chay calcio, calcio kan kay naturalezapi chay tiza nisqanqa. Chay tiza ninku chay calciota. Y tulluchanchikqa chay calcio, chay tiza. Hierro nin, hierro, chay fierro ya chay rutunan ruwas chay fierro ya chay hierro, mineral hierro, chay cuerponchik kachkan. Chay faltarunqa cuerpoykipi iman hapirusunki, hapirusunki anemia. ¿Ves? Chay calcio faltarun cuerpoykipi hapirusunki osteoporosis. ¿Ves? Entonces, chayñata rikaw kachka chay magnesio, magnesio chay allpacha son sales minerales chay magnesio. Chay faltarunqa cuerpoykipi hinaptinqa, ganasniyki kanqachu, kallpayki kanqachu, anemiayuqchu, imayuqtaq, falta de magnesio rikaw. Mana chaytaq ninchu falta magnesio, no. Hierro falta, hierro faltas, estás anémico ninku rikaw. Magnesio faltaruptinqa, imaykiraq mal kachkan, hígadoykichik, riñonnikichik, kaynikichik, no, son falta de magnesio también. Chaypas unquchikunmi. Y chayna riki wawqillaykuna pallaykuna cantidad de de sal, vitamina D, a ver, intichallawan chay vitamina D. Intichapi sapa p'unchaw chakrapi kachkan chay vitamina D nisqanqa cuerponchikmi yaykuchkan rikaw. Llantullapi kakun porque carcelpi kaqkuna a veces mana lluqsinchu rupaychamun chay vitamina D manaña kanñachu hinaptin iman hapirun estrés chaymi carcelpi kaqkunaqa riki todo llakillaña unquyllaña waqayllaña kakunku wawqillaykuna pallaykuna ese se llama estrés. ¿Ves? Entonces faltaron ima sales o vitamina mayqinpas cuerpoykipi ya unquyña unquyña hapimusuchkanki. Entonces maypitaq chaykuna tarikuchkan kay pachapi chay pachamama wawqillaykuna pallaykuna pachamama. Ay, entonces chay naturaleza chay kay pachapi kachkan llapa chay sales, minerales tukuy chaykunallatan riki chay plantachakunapas suquchan riki imaynata chay procesota riki ruran, proceso biológico. Chayta ruran hinaptin suqucharun riki wakiq por ejemplo perejil, chaymanta chay espinaca y chayna verde verdechakuna chay yananiq verde chay achka riki kakuchkan chaypi hierro, hierro, hierro sapa riki hierro sapa, maqta chay hierro kan riki. Entonces chay wakiqkuna qillu, qillucha kantaq riki chay ñawipaq ninku, qilluchakunas ñawipaq riki. Y chay pukachakunañataq, pukachakunañataq riki yawarninchikpa wawqillayku chaymiki beterraga yawarninkim kachkasqa pobre yawarninki yapachakuyku beterraga funata riki juguta ruwarachis chayta sapa punchaw tomanki maqta chay yawarniki pukay, pukay kakunqa tikay, tikay. ¿Ves? Sabemos también un poco de la naturaleza, pues wawqillaykuna pallaykuna. Y chay masta rimasunchik, uf, mayta rimakuswan chastaq. Hasta hampikunatapas riki, hampikuna. Chaymi wawqillayku plantachakunalla hampiqa ñuqanchikpaqqa. Imapi imaynanpitaq unqurunchik, unqurunchik siriki por falta de algún vitamina o algún sal mineral. Chay unquyqa hapiruwanchik. Ima unquypas, cáncer unquy kaspa, chay ojo kaspa, hasta por ejemplo gripe ima, falta de inmunología, falta chay inmunología nisqan, ima chay chay riki chay vitamina C, falta vitamina C. Chay vitamina C ta riki achka limón, naranja, chaykuna suqunayki vitamina C cuerpoyki kakunanpaq riki. Y mana chayllachu kachkan riki productokunapipas riki, por ejemplo yunkapi chay kamu kamu chaypis maqtacha vitamina C kakun. Limonmantapas mas piraq riki, entonces chay kamu kamuta rantikunku riki. Entonces chayta chaymiki chay limonta hapirus naranjakunata hapirunki cebollayuq ajuyuq imayuqkuna chay prepararunku riki. Miel chayuqkunata suma sumaqchata yaku timpuchata nanachayuqtaraq kay eucalipto chayuqtaraq ya chay gripipaq riki, gripipaq tiene que meter hasta vitamina C. ¿Ves? Wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ima unquypas hapiwanchik por simplemente y faltaron cuerponchikpi kay allpa pachapi kaq ima chay vitamina chapas o sales minerales, sales minerales montón pues wawqillaykuna pallaykuna. Kay allpapi hayka mineralkunataq kakun chay llapachallan chay mineral si cuerponchikpi kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Ay, ima mineralta tapukaykami kachkanchu cuerpoypi. Oro kachkanchu cuerpoypi? Sí, oro kachkan cuerpoykipi. Chay ispay puruykipi kachki oro, chaymiki chay ispachakunki qilluchata, chay hatun ispay taksa ispaychata, ta oro. Redes sociales más caro hinatin chaymi nisun, ispaypipas kachkasqam oro, chayta procesarunki ispayta chayman orota hurquwaq. Beso. Plata kachkanchu cuerpo? Sí, kachkan wawqillaykuna pallaykuna, kachkan chay plata, chay chay riki, chay tendonchaykuna, chay wakichakuna kachkan riki ruyaqcha llipipipichik silluchaykuna, pero ahí plata, pues ahí wawqillaykuna pallaykuna, mineral plata. Pero mana achkasu riki, mana chayqa runata nakarus chayta urunta hurqurus, manaya nakaruspayqa uruntaqa tarinkichu, ispapi chayqa kachkan, es un proceso biológico. Imata chay zinc kachkanchu? Sí, zinc, imaya chay zinc kakunpas ya. Chay riki chay qarikuna riki chay zinc achkallaña kakuptinqa riki maqtacha riki qarillaña. Ya huk mana rimanata rimaruni, riki ya. Hinaña riki, kututu hinaña, kututu hinaña, kututu. Utaq chay maltun chay chay puqusqa toro riki, bos bos nispa purikun vacallapiña. Harto zinc kutin chayna, mana zinc kanqachu cuerpoykipi, tienes pues ima nin disfunción. Qarikunapas warmikunapas igual wawqi, todo sales mineral, ima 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 salkunatataq rimasun día del Pachamama, Pachamama kati riki, porque chaymi Pachamama ninchik, porque kay pachamantan imapas mikunanchik, imapas kawsananchikpaq. Aunque kunanqa ciudadkunapiqa artificiallaña, artificial son imitaciones, pero chay artificialmanpas tallichkankumiki artificialmente chay llapan vitaminas mineralkunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Astawan chay kachichanchiktapas prohibiramunku chay rumi kachi mikunanchik chaypi alto sales minerales. Aynata kay lamar qucha chay chuyayachisqa kachillataña mikuchiwachkanchik, hinata runaqa unqulillaña por falta de sales minerales. Kachichaqa allinchami, por ejemplo, torokuna, uywachakuna kachichata musyarachinki o qaraykunki hinataqa maqtachan chay fiebre aftosa chay chay pistinpaq kachi allinchu manachu torokunapaq pistin ama pistinam chayqa kachita quy ninkumi kaw tayta mamanchikkuna abuelonchikkuna chay kachita quq riki uywakunami mana ni pistiqpaschu chay uywachakunataqa. ¿Ves? Está pues los sales mineral chay Pachamamata wawqillaykuna pallaykuna kunan riki festejananchik ari kunan tarde justamente ñuqapas rikaw plantachaykunawan kachkarqani atendichkan aunque plantaykuna riki tu masitachallapiña por falta de espacio mana chakrapichu karqanchik entonces ciudadllapiña entonces chakrapi kaspa rikaw atendina kunan punchawsi kay 1 de agostopi plantachakunatapas atendina. Chay llapa kallminkuna kachkan mana valeq kallminkuna chayllatapas kuchuna kunan punchaw o mana kunan atiruspapas kay lliw kay agosto killapi kuchuna kallmichankuna chay mana valeq kallmichankuna derechocha wiñanqa. Mana chayllachu sino kunan kallmiparunki chay mana valeq kallminkuna maqtachata ruruykapusunki sisaykapusunki. Imaynanpitaq manan chay duraznokuna chakrakunapi manaña ancha qunñachu manamiki kallminkichu. Deqasqa chayqa mana sangrankichu esto hasta sachakunatapas chay chay ruruq sachakuna chay sangrana ninkumiki. Yachankiraqchu chaykunata imayna. Ñuqaqa religiosoñam kani, bueno pues religioso kaspaqa imanasunma. Pastorniki prohibirusunki, curayki prohibirusunki, bueno. Entonces icha prohibirusuptikuchu manaña mikuq kanki, manaña ispakuq kanki. No, tampoco pues, ¿no? Ay vida, ay vida, anchaymanta rimachkanchu wawqillaykuna panillaykuna kunan día del Pachamama. Wayrapas kay Huamangata tukurun chay. Ajan apawanpas maqtachatan wayra kaykamun wawqillaykuna pallaykuna. Travisarunchusmi, travisaron porque uyarini hinatinmi hasta runakunapas qaparinraq. Mana chayllachu sino wichiykun bum challuq. Imakunata wichiykarachinpas qayna punchaw manachu churarusqa lliw kay costa lawta wayra. Hasta allpatapas putututa kunanpas chayna kaykamun, pero kunan kay ñuqanchik lawpillataq mana llumpay allpa purinchu porque qurakuna, sachakuna chaykuna riki allpataqa riki harkarqarin riki tumpalla purikacharin allpakuna. Pero chaymantañataq parachaykamun, para vencerullan riki, aw, rayuntin maqtachatam riki, este wayrapas, rayupas, parapas, mallay mama. Imam kayqa, icha ikata hinaña ruwaruwasunchik nispa piensachkaptin antes pasarullan wawqillaykuna pallaykuna pasarullan. Pero kay costapiqa imataq pasakurun? Chayqa lamar qucha travesiarusqa kay wayra wawqillaykuna pallaykuna lamar quchapi travesiarusqa. Chay huk buque riki apamusqa seguramente productos Temu riki, productos empresariales, chaysi 50 containers chay machullay machu chay hayka toneladachu container apakun chay riki yaqa 50 containerta wichiykarachin riki kay wayra wawqillaykuna pallaykuna nishu. Pero imayna chay llasa llasa wichikuy ari chay ola oleaptin olaya kaynam waknaman laputiyakuy hinaptin riki buquepa riki kaylaw waklaman kuyutiyakurqa hinaptin chaynapi chay wichikuykun chay 50 container wawqillaykuna chayta riki chay pesca challwaqkuna chay challwaqkuna chay buquechayuqkuna chaykunas containerta aysarunku hinaspas chaypi tarinku llapa tukuy rikchaq imakunatapas chay ukunpis tarinku equipos equipos de sonido nisqan chay amplificador chaykuna seguro chayta rantikunqaku baratopi riki. Mana rantikuyta munaspaqa ya chay riki ya chay equipakuykunqaku wasinkuta riki. Celular tukuy imakunata chay kaqay kay fotopi qawachkanchik. Incluso kicharusqa wakin containerta chay nishupaq riki chay lapu kicharuta lliw wampuramusqa. Chay chay 50 containerpiqa hayka productochik hamuk wawqillaykuna maypi chay kay Callaopi incluso Callaopas wichqarura porque chayna qunqayta riki bajachichkaptinku pukuykamuspan riki accidentananmanta hasta Callaotapas chay puerto Callaotaya mana mega puerto Chancaytachu, Chancay funcionarachu imaynaya, pero kay puerto Callaotapas wichqaykusqakus wawqillaykuna pallaykuna temporalmente hasta chay wayra pasanankama. Pasaruptinñas kaqlla kichasqaku wawqillaykuna pallaykuna chayqa chay buque carguero Evergreen nisqan riki qhillucha kasqa qhilluchachu quyucha kasqapas pantachkanchik hasta contenedorkunapas kay quyucha quyucha chaynataq kay naranjawcha riki. Entonces chaysi riki wawqillaykuna hamusqa kay Taiwanmanta Chinamanta justo Taiwanmanta riki productos electrónicos riki. Entonces kay Isla San Lorenzo chaypi wawqillaykuna más o menos 10 de la mañana chay wayra pukutiyaykamun lamar qucha kuyutiyaykun chay kuyutiyaykuptin llapa chay contenedor riki ya kaylan waklan aytitiyakuspan apa chay contenerninkunatapas llaw wichiykarachin wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi que nin Servicio de Tráfico Marítimo paykuna chay willakamun chaynataq Marina Guerra del Perú paykunapas nin ya cuidawan cuidawan kachkanmi chay contenerkuna lamar quchapi chaypi wakpi wamputiyakuchkan. Chaysi patrullakunata mandaykunkuña chay patrullakuna chayta challparamuchun nispa, pero wakiqkunaqa chaqa chay buqueyuqkunaqa chay pesqueros ilegales ninku, pesqueros artesanales chaykuna rikaw, porque chay contenerkunaqa machusu llasakunya mana taksa buquichawan atinmankuchu más o menos hatun niqcha buquichakuna chaykunas lliw challparuspan aysakuruspanku riki aparukunku vivokuna runakuna faltachkanraqchu wawqillaykuna pallaykuna kay carguero taiwanés chaymantaq chipkunapas hamunkunchik chay chay chaynarun wawqillaykuna pallaykuna más de 50 containers, ¿no? ¿Qué tal? Bien, wawqillaykuna panichallaykuna chaynam aytaw Ventarrón, Ayacucho waqtatam pukutiyakaykamun rikaw. Chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakurun kay 1 de agosto nisqanpa Día de la Pachamama. Ya kunanmantaqa ima tarpunapaqpas allinqaña. Qam tarpuyta munanki ya. Paqarin mincha kay agosto, septiembre. Tarpuy imatapas, imatapas. Pero chakrapiqa claro manaraq atisunraqchu tarpuyta porque parachataraq suyasunchik. Pero sichum para hikutacha kaykamunqa llapa runaqa tarpuymanñachu churakuykunqa porque septiembreqa tarpuy killaña ma. Pero a veces para riki qhiparamun, manaña riki septiembre paramunchu, octubre, noviembre hasta diciembrekunapiña a veces parakamun. Entonces parata suyakuspa chayraq tarpukunku riki wawqillaykuna pallaykuna llapa runaqa, pero Mana chaymantachu rimachkani, mana chay hatun tarpuymantachu rimachkaniqa, sino rimachkaniqa qankuna chay masitachakunapi tarpuy, huertachakunapi tarpuyta munankichik ima qurachatapas, ima plantachatapas, ima sachachatapas, ima frutachatapas, kallmichanmanta kaspa, muyachanmanta kaspa, trasplantita rurayta munanki, chay injertota rurayta munanki, uf. Kunan tiempo wawqillaykuna kay agosto, septiembre, principalmente kay agosto killa. Pero hasta septiembre kamas ruraytaqa rurawaq. Pero kunan punchaw paqarinsi claveqa riki, clave kay chay punchawsi hasta allpa pachapas kichakunmi ninkumiki, chay qurikunapas lluqsikamunmi ninkum, aw? Quripas maqtachata chawpi tutata riki waspirikun ninkum riki, aw? Bien, wawqillaykuna, pues más rimari kay programallanchikpi, chayñataq riki chay qayna punchaw mana nirqanchik chay orquesta de Cristian Domínguez, paypa riki urmarukusqa. Mamallay, mama, manachu kasuwayta munawanchikchu kay kaynaqa? Sí, pues. Bien, kunallan kasurachikusunchik kay programawan. Ahorita un ratito vamos a solucionar. Piñakurunmi kay nanchik, un ratito, eso es un kunanqa apurawchallañam solucionaku chay máquinas más veloz. Y a ver, 1, 2, 3, 10 segundos, no, 10 segundos, chaykusunchik. Listo, ya. Ya ves, ahora sí. Qayna punchaw nichkarqanchik wawqillaykuna payqa orquesta de Cristian Domínguez manachun chay urmarukusqa. Waqtamparusqa, mana waqtamparunchu, sino ñanmanta lluqsikurun, antes mana qaqa karqachu, mana chay qaqata pawakuykunman kara, wawqillaykuna, panillaykuna, chay tayta Cristian Domínguez wañukunman karqa. Y ña hayparunchikña chaqayriki vecinunkuna, vecinunkuna nisunchik, puriq masinkuna nisunchik, ama vecino nisunchu. Puriq masinkuna, wawqillaykuna, pallaykuna, chaqayari, chaqayari, grabaykullasqaku carretera puriq masinkunaya. Hinaspan ninriki, ayta exitosapiraq publicaykaramun, churaykusunchik. Kaynas chay carro riki kallpakullasqa yaqa imapas hinaña carrera kuchipi hinaña, qhawachaykusunchik ayta. Y audiochatapas churaykusunchik, listo, a ver, ahí está carro de Cristian Domínguez, correkuch qhawachin. Mírenlo, mírenlo, mírenlo. Mira la gran orquesta. Ahí está. Mírenlo, mírenlo, mira, carrotapas gana, ganas curvakunapipas, gana, ganas, waqay, curva, curva, gana. Wak narisqanpi chay urmarun wawqillaykuna pallaykuna. Waknachkaptin riki carro qispiykamun ama chukarunanpaq riki, huklawman pasakurqa, ahí está, ya ves. Wakna corrichkas waqay ñan ukupi rikuy antes pampaniqlla kasqa, wawqillaykuna, antes pampaniqlla kasqa. Qaqa kanman karqa, qaqata maykamay ripukunman karqa, no? Ñawpaqllan riki wak destruikurun, qhipanqa normalcha, carreteramanta ukaman ripukurus, carretera. Ahí está, otra vez, otra vez, mira, ve. Kaynas corrikuchkasqa riki, gana, ganas para imañas dueño de la carretera, wak curvachapipas waqasqaku ganaron. Acaba de cerrar acá el señor. Entonces, chayna wawqillaykuna, ya ves, siempre hay motivos, razones, circunstancias kay accidentekuna kananpaq. Mana yanqachu chay accidentekuna wawqillaykuna. Entonces, ya ves, ahí están los resultados. Accidente de tayta Cristian Domínguez, cantante, ¿no? Chay orquestantin, orquesta internacional chaynintin chay taytanpas waqakusqaraq. Churillayqa wañuymantañan salvakurun nispan waqakusqaraq taytanpas Cristian Domínguez, pero pi mama ima mana llakikunqachu rikaw. Anchayñata riki wawqillaykuna chaynallataq ña universidadpi kunan punchaw. Kunan punchaw kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamango ukupi kunan punchaw wawqillaykuna yaykuykun musuq rector, musuq rectorña yaykukuykun ya 2025 hasta 2030 kamas pichqa wata kay tayta rector nanachikunqa. Entonces chay ña apakuykurqaña riki elección, seguramente kay pasaq killakunapi elección karqa, mana yacharqanchikchu, pero claro, chay eleccionqa interno, kikinku ukullapimiki, manam ñuqanchik llaqta runaq participanchikchu, eso es interno. Ya, entonces ña chaypi kasqaña elección, hinatin ña ganaykullasqaña y kunan punchaw, kunan punchaw juramentan wawqillaykuna pallaykuna, pitaq kunan rector, tayta doctor Emilio Germán Ramírez Roca. Ramírez kasqapas, Roca, tengo varios amigos Ramírez, varios amigos Rocas. Bueno, paykunapa ayllunchik imaynaya. Entonces, paysi riki kunan rector de la Universidad Nacional San Cristóbal de Huamanga. Yaykuykuspansi qharichallaña riki. Anqayna punchawkama mana ripuchakuchkaspansi chay pasakuq chay Jeri paypas arichaykusqa, arichaykusqachu manam naykusqañam, clausuraykusqa hinaspa chay tukupaykuspan riki bautizasqañam qhispisqa obrakunata riki, imakunata chay qispiykachirqapas ña ripuchakunanpaq riki bautizaykuspan ripuchakusqa wawqillaykuna pallaykuna chay tayta Jeri, chay antiguo rector. Entonces kunanqa tayta Ramírez Roca riki, Emilio Germán Ramírez Roca, y chaytataq compañanqa segundo, a ver, claro, doctor Hermes Segundo Bermúdez Balqui, mallayman iskay sutiyuqkama, vicerrector académico, chayñataq doctor José Antonio Quispe Tenorio, payñataq vicerrector de investigación. Pero iskaymi kaw académico, huknin imam, mallayman qunqaruni, vicerrector de investigación kaskunan. Chaynata riki wawqillaykuna chaypitaqsi riki kay regionmanta chaynataq kay provinciamanta asuykusqaku autoridadkuna chay juramentación riki. Incluso Superintendencia Nacional de Educación Superior, SUNEDU, paymantapas hamusqas representante, chay SUNEDUmantapas hinaspataq hamusqataq, ¿qué tal? Rector de la Universidad Nacional Mayor de San Marcos, doctora Jeri Ramos Rofines, chay Vega riki, paymi riki, chay llapa protestaqkuna harquchiq kachkan riki, universidadninmanta manachu harqurachisqa universidadninmanta, chay un ratito, ajá. Entonces, chaynata riki huk rectorkunapas hamusqas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, ha sido pues de lujo, juramentación wawqillaykuna pallaykuna. Juramentación de lujo, chay nichkan autoridades regionales, locales, académicos, docentes, estudiantes, administrativos, familiares de los flamantes funcionarios. Ha sido una juramentación de gala wawqillaykuna. Ojalá ya kayna qharichallaña yaykuchkan chayna qharichallaña universidadpa riki llamkaykachinman, universidadninchikta puntaman apaykachinman riki, tanto académicamente, administrativamente, etcétera, investigación chaykunapi riki. Ama riki chay puntata chay protesta karqa, protesta kay universidad kañayta munaraku hasta universidadtapas. Ay, no tin amay chaykuna kachunchu riki, puntata karqa hasta kañanakuykunapas riki. Imaynanpi chaykunaman warmakuna chayan porque mana riki rector atendinchu, mana atendinchu warmakunapa chay mañakuyninta riki. Kunan qarichallanchik yaykuyku hinaspa nichka wawqillaykuna pallaykuna, kunanqa llamkachaykusunchikmi allinta nispa hinaspa nichkan mastan churakusunchik investigación científica. Está bien, investigación científica, pero también investigación empresarial chayman churakunman riki. O mejor dicho, kay warmakuna riki kay universidadman lluqsispa riki ama llamkapakuy maskayllatachu yachachinman, sino empresa rurayta yachachinman riki chayman lluqsiqkunaqa puro empresarios huamanganchikta tikraykullanmanku riki. Kunanqa riki futuros esclavos chayllatan hurquchkan universidadkuna, llapa institutokuna riki, mientras huk lawkunapiqa universidadkuna hurquchkan riki puro empresario riki, como caso de la UNI y otras universidades pues. Chaynaqa kay tayta Ramírez Roca nin riki wawqillaykuna pallaykuna kaymi kachkan huk rimaychan maychapim kachkarqa kay urachanpichus. Mamallay mama maytaq chay maytaq chay chinkarun chinkarun chinkarun. Hinaspa kay doctor Jeri, Jeri nichkaniña kay Ramírez, mallay mama Jeriqa riki ripuchakuqmi, ripuchakuq rectormi Jeri kunanqa doctor Ramírez. Payriki nin wawqillaykuna pallaykuna, kunanqa ruraykullasunchikmi musuq yachay yachanakunata nin wawqillaykuna pallaykuna. Imataq chayqa, haykataq chayqa kakullan? Aquí está. Uklaman churarusqanta rikaw. Ahí está. Entonces kaypi nichkan rikaw, kichaykunqas o implementaykunqa nuevas carreras de ingeniería ambiental, mana chayaq kanraqchu, chaymanqa animakurusunchusmi kaqlla estudiaykutiykunapaq, nos gusta lo que es el ambiente, medio ambiente, Pachamama. Ingeniería ambiental chaychkanqa y psicología, chaynallataq estomatología, muchas buenas carreras, y arquitectura. Chaykunatas implementaykunqa kay Wiraqucha Ramírez. Nuevas especialidades. Kaqa nichkan riki kay hamuq examen de admisionpiqa kanqañam carrera de ingeniería ambiental. Chayqa manam karqachu. Otro ingeniería más, otros ingañiles más, pero kay ambientepiña, medio ambientepiña. Psicología, estomatología y arquitectura, tawa kanqa. Pero arquitectura kachkanñami escuela o facultad de arquitectos, ya, ya, facultad, no, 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 escuela. Escuela de arquitectura kachkanñami universidad, no sé, será otra arquitectura, pues, ¿no? Pero allinmi, allinmi kunan kay tecnología nisqankuna, por ejemplo, chay musuq ruraykunatami, wasi ruraykuna, wasitaqa riki ñuqanchik cuadradollatam yachan churakuyta rikaw. Pero kunanqa tecnologiakunawanqa ya wasichakunatapas alagachakunataña, no sé, imaynakunata hasta alton pawaqkunata hinañam ruwachkanku wasichakunatapas, ya son diferentes ya wawqillaykuna pallaykuna, tecnología chaynaya rikaw, tecnología. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, entonces felicitamos al doctor Jeri. Jeri nichkani yapataw mamallay mama Jerimanmi simi atipakurun pampachaykullaychikya Jeriqa ripuchakuchkanñam ya. Tayta Ramírez. Felicitamos a Tayta Ramírez. Esto está grave, está grave, mil disculpas. Kunan riki Tayta Ramírez hapiykun chay cargota hinaspan riki apanqa kay universidadninchikta. Ojalá ya hatunyaykachinman, wiñachaykachinman chay rankingkunallapipas rikurillanman riki, un mejor universidad nispa. Aunque manam paqway paqwaychataqchu kachkan kay San Cristobalqa, allinchapitaqmi kachkanqa, wakiq kuna kachkan universidadkuna paqway qipachallapiña. Paykunataq ganachachkanraqmi tumpachallawanpas kay universidadninchik. Pero mana chay primero listakunapi rikurinchu, están más o menos qhipaniq listallapiñam kachkan. Pero paqway manataq paqway qipa qipachapitaqchu, sino más o menos chapiraqya. Más o menos chapiraq. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi chaynataq wawqillaykuna pallaykuna kay Quinuapi wawqillaykuna Quinuapi asaltasqaku mallay mama delincuentekunam asaltantekuna mana mana pisichkanchu aw kay Quinuapi riki wawqillaykuna pallaykuna asaltasqaku o Grifo Quinta nin aw Grifo Quinta. Maytaq chay Grifo Quinta kachkan mana Quinuachu sino Grifo Quinta. Grifo Quinta, ¿dónde está Grifo Quinta? Anchaypi ñuqa Quinua nichkasqani. Chaypis asaltarusqaku hinaspa 7000 solista wawqillaykuna pallaykuna apakusqaku chay Grifo Quintamanta. 7000 soles, chayqa allin suña tukuy punchaw rantikusqaku o semana rantikusqaku hinaspan riki ayqisqaku riki carropi wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki policiakuna, claro, ahí mismo quedakurqaku, chay chaypi cercapitaqchi kachkaq policía nisqa hapiriykuptinsi chay carrota dejaspa iskay ayqikusqa wawqillaykuna pallaykuna. Aquí está, ¿no? No dice dos, sino ahí dice dos vehículos. Mallay, iskay carropiraq asaltasqakupas, ¿ah? Entonces, chay iskay carrota dejaron hinasparaqsi ayqikusqaku, chay hukta hapirunku wawqillaykuna pallaykuna, chay asaltaqninta, hinaspariki maypiñam kay comisaría Chajo, chaypiña. Chaypitaq riki qarituchakuykus chayta PNP Javier Guamán Rimachi, mallay mama iskay sutin ima apellido mixto ninkuchu chaynaraq kasqapas Guamanraqtaq Rimachiraqtaq kasqa. Pay wawqillaykuna pallaykuna y mamanmantaraki García rikaw. Paysi chay asaltaqkunata hapirulasqa wawqillaykuna pallaykuna. kay Grifo Quinta maylawpi kachkan riki, kay vía Ayacucho Quinoa chaypi kachkan kay grifo, chaypi kay wiraquchakuna riki asaltamusqaku. Y pitataq chay hapirunku? Chay Erika Raúl Vélez Palomino, pay chay huknin asaltaq kasqa. Chay iskay carronkuta dejaspa riki chay, claro, chaquq kachkan riki, aw, sachallaña, yunka hinaña riki, aw, yunka hinaña. Chay chawpinta chiki pakan pakan ayqikullarqaku riki, vidaymi valen chay qullqiqa nispa riki, carronkutapas dejasparqa wawqillaykuna pallaykuna kay malos asaltantes. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, ña riki mama Boluarte qallaykunqaña kay agostopi purichakamuyta, paseachakamuyta, nispa riki hasta ripukunankamas purikuyllapi kanqa. Chaysi riki más de casi 3 millones nisqan qullqita ña rakiykachinña purikunanpaq, hasta ripukunankamas purikunqa tanto kay Perú suyunchikpi llaqtan llaqtan watukuspa y a nivel internacional. Chaysi kay agosto killamanta qallakuykunqa purikuyta, tiniki ña congresowan presentaykusqakuña. Maytataq rinqa kunan? Kunan rinqa Japón y Indonesia kay killapi. Kutiramuspan kaqlla kutirinqa, hina chay wak Asiamantaq rinqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki 63 votos, chay 63 votos chaykunan chay fujimoristakuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi 39 paykuna mana votasqachu, o mana votasqa, sino votasqaku, votaytaq, sino contrapi, y chayñataq riki iskay abstención, ancha iskaymi mana votasqakuchu. Y chaynacha chay pleno ña kunan punchaw pleno qallaykunña kay congresopi, y paykuna riki wawqillaykuna autorizaykunku kay mama Dina Japonpi purikamunanpaq 3 al 12 de agosto, no, 5 al 12, 5 al 12. Haykapitaq lluqsinqa kay Perú suyunchikmanta 5 kaspaqa martista riki, kay hamuq martista, y kutiykamunqa riki huknin martista riki, son una semana prácticamente. Semanantin paseakamunqa, yanqañan kay Perúpiq nispa, pero chay nichkaykichikña wawqillaykuna, pero nichkaykichikña, este, kunan purikuyllapi kanqa, ya campañata hina, imayna campañapi purikunku riki, candidatokuna kaylan chaynata riki, ña Punomanta qariyaramunkuña chay tayta Defensor del Pueblota, chaynachus Punomantapas qariyaramunqaku, pero mama Boluarteñataqmi llapa policiawan maqta protegesqa policía chawpillapiñam purikun, manami payqa mana chay populismoqa kanchu, claro, huk iskay chay siempre suyachkan riki, chay abrazan, muchapayan, chayta riki, maqtachatam peruanokunaq kuyawan nispa riki, regalochakunata siempre chas suyachichkanqaku riki, entonces chaywan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ay kayna purikunqa. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna, chaynallataq ariki, bueno, hina purikamuchun riki, ojalá amaña Japonmanta kutimunmanñachu kay mama Boluarte, chay chino Fujimori hina riki. Kay Vía Los Libertadores wawqillaykuna pallaykuna, ña riki kay Vía Los Libertadores rantikusqaña. Ña niraykichikña, rantikusqaña. Qallaykunqaña riki kay mega proyecto kachkan, ojalá ya doble vía kanman riki. Pero kunan manachun kay Vía Los Libertadores paqway tuqullaña kakuchkan, chayta parcharunku, ñataq tuqukurun, parcharunku, ñataq tuqukurun, chayta riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunan riki musuq chataña pistachata ruwachaykamunqaku riki. Hasta tramo longitudinidad sierra tramo 4 nin riki, maylaw chay tramo 4 kachkan, chaytas pavimentayta qallaykamunqakuña wawqillaykuna pallaykuna, chaypi riki ña kachkanña chay kimsa kaq sobre nichkan, chay Buena Pro nisqanta quykullanqakuña wawqillaykuna pallaykuna, longitudinidad sierra tramo 4 Vía Los Libertadores. Hayka kilómetros chay? 330 kilómetros Vía Los Libertadores. Desde San Clemente Ica hasta Huamanga, Ayacucho. Chaykamas ña ariki kay mega proyecto allichanankupaq ña adjudicasqaña wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá, ojalá rikaw, porque manaña chay protestakuna, parokuna kananpaq rikaw. Entonces desde San Clemente Ica hasta ciudad de Huamanga, Ayacucho, riki allichaykamunqakuña wawqillaykuna pallaykuna, chayqa siempre beneficianqa riki Junín, Huancavelica, Apurímac, hasta Cusco, ni Apurímacllatapachu, kay faltaron chay. Entonces chaypitaq riki participasqa tayta Oscorima y chayñata riki Mancomunidad de los Andes y wakiqkunapas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya listo, vía Los Libertadores, cualquier momento qallaykunqaña chay obra. Iskay vía kananpaqmi kay vía Los Libertadores kachkan, porque huk viallaqa manañam aguantachkanñachu, chay huk vialla kaptinmi chay llumpay chay accidentekunapas kachkan. Claro, claro kay vía Los Libertadores kanqa más nisunchik iskay carreteraña, quizás más accidente kan, menos que accidente, no sé, pero manaña riki carrokuna chukanqaña chay velocidadwan riqkunallaña urmanqaku riki por fallas técnicas, otros casos, manaña choque kanqañachu iskay vía kaptinqa. Pero sichum hinalla huk viallata ruwanqaku hinaptinqa, bueno, siempre ya kanqa riki choques wawqillaykuna pallaykuna riki. Chocankuqa imaynanpim, porque hamun waklawmanta kaylawmanta rin, chay chocarunku riki. Pero según accidentekuna qhawasqanchikmi hinaqa mana choquellawanchu, sino fallas técnicas, huk fallakunawan, sueñuywan, puñuy hapirun riki ripukun. Entonces ña riki wawqillaykuna pallaykuna kay carretera ña adjudicasqaña kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Mayqin empresaman no sé, manan chayta niwanchikraqchu. Haykataq cuestanqa más de 1.6 millones. Chayna runakuna beneficiakunqa nichkan hayka cuestanqa mana yachakunraqchu. Hayka cuestasqan riki mana willamuwanchikraqchu, porque debe estar ya con costo ña churasqaña riki. No, si está ya con su costo. Ahí está. A 1582 millones. ¿Ah? Chayna cuestanqa wawqillaykuna pallaykuna y mana chayllachu. Allichaykachinqa kay, o sea, Perú, kay Estado, desde Ministerio de Economía, Finanzas, pistata ruwaykachinqa, hinaspañataq regalaykunqa empresaman. Chay empresa dueñoyananpaq. ¿Qué tal chiste wawqillaykuna pallaykuna? A ver, chay empresataqmi que allichachinman qullqinwan hinaspa riki ya chay susqa dueño kanman. Aw? Kunan kay peajekunata activaykunqaku, kay peaje Socos, peaje Rumichaca, chaymanta riki wak peaje kachkantaq riki kay hina Piscopi kay kay law Pampallapi riki kachkan chay kimsa peajekuna, peaje tawa peajechu. Chaynan kachkan kay Vía Los Libertadorespi chaykunata activaykunqaku y chay peajeta, o sea, ¿qué tal? Gracias, chaynam chay Estado peruano wawqillaykuna pallaykuna. Kay empresa privada, kay Chancaypi hina riki, Chancayta, por ejemplo, empresa privada ruwakuykun kikinku qullqinkuwan hinas kunan kikinku administrachkanku. Mana Estadoq adjudican, único Estadoq adjudikaykun allpallata, allpallata quykun, ya kaypi ya lamar quchantinta riki, ya kaypi ya ruwakuruychik megapuertota. Nada más. Chaynamiki kanman kay Vía Los Libertadores ruwanpas, chay empresa riki qullqinta gastakuspan allichachinman hinaspa dueñoyanman. Hayka watataq dueñoyanqa chay empresa? 25 wata, 25 años. O sea, Estado ruwaykachipunqa o ruwaykachipuwasun nisunchik. Hinaspa regalaykunqa chay empresaman y chay empresa chay qullqita huñukunqa, chay cobrakunqa, dueñoyanqa. Y eso no es justo, wawqillaykuna, no es justo. Manam chayqa ñuqamantaqa allinchu chaqa nichkani. Kay empresario miki chay qullqinta churaykuspa ruwarachinman rikaw. Hinaspa ya cobrakunman hinaptinqa ya chay cobrakutinqa riki ya qullqintami gastakura, chay qullqinta chiki recuperakuchkan, ya está bien. Cualquiera pues paga confianza pues, ¿no? Pero kunanja mana. Chaynam kay carreteranchikkunawan pasakun wawqillaykuna pallaykuna, mana carreterawanchu sino achka cosaskunawan. Estadom quykun chay imapaq nispataq mantenimientotata qunki, pichachinki, a veces rumichakunas wichimuchkan, sequiachakunamanpas rumichakunapas ima principalmente kay para tiempo rikaw. Señalización chaycha pintachichanki, chaychallata ruwan, único chay chay mantenimiento chaylla único gasto. O sea, chayna cuidanallanpaq quykun wawqillaykuna 25 años. Mayqinña chay empresa chaytaq nirqaykichikñam ñam rantikusqaña kachkan kay Vía Los Libertadoresqa. Únicoqa kunanqa imatan ruraykunku chay adjudicación del proyecto. Adjudicación imatan chay chay empresario riki huk empresario mana kay empresariochu chay rantiq empresariochu. chay empresa constructora nisunchik ya paykunaman adjudicachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero mana chay empresa constructorachu dueñanqaqa, tukurunqa, entregaykunqa estadoman, estadoñataq quykunqa chay huknin empresaman. Chaytas kay mama Boluarte riki rantikurun, mana willakuyta munanchu, pakachkan wawqillaykuna pallaykuna, pakachkan. Ima empresay chay dueñachkanpas, hinaptin riki mana ni kikinchu chay empresaqa este mantenin este mana kikinchu administranqa nisunchik. Hukman chakalninman quykunqa huk taksa empresata riki huk kaqnin kichaykunqa chay empresa dueñoyanqa. Aspa riki mayor parte ya nachanta rupinachanta cobrachakuspan chay jefenman qunqa. Chaynata ruranqaku wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinmi ñuqanchik pinsasunchik riki chay empresam chay empresa, o sea chay empresaman tumpachkasunchik, pero chiqap dueñonqa huktaq kachkanqaqa. Huktaq kachkanqa. Entonces kunan chaynatam chay hatun empresariokunapas yachakurunku wawqillaykuna pallaykuna, mana musyachikunankupaq, mana riki imapas haykapas pasaruptin chaypi pipas tuqpinanpaq. Huk taxi empresatan contrataykunku, chaynan pasakuq chay Telefónicapipas, Telefónica, antes chay Telefónica ripunña. Aunque chay redes ninkuna hinalla funcionachkan, ¿no? Telefónica sutiwan. Así es, wawqillaykuna, panichallaykuna, chaqay chayta yachaykullanchikña kunan. De que kay Vía Los Libertadores chay construcción construcción ruwanankupaq ña quykunkuñas empresaman cuestaykunqa 1.582 millones de dólares, dólares ninpi cuestanqapas. Y chayñataq riki concesión de 25 años. Y chay 1.500 millones tataq chay empresataq gastakunman. Gastakuspaqa chay qullqintaq recuperachun ya niswan riki. Ari chaynakunam pasakuchkan wawqillaykuna panillaykuna kay Perú suyunchikpi ya chay regalaykuptinqa que se hace pues manaña hamuq gobiernopas atinqañachu riki. Paskayta porque ninqa riki eso es ya contrato ley nispaña riki wawqillaykuna es contrato ley mana paskay atinañam chayqa eternuñam chayqa hasta chay plazon 50 no 25 puncha watan pasanankama nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Ari willakuykuna chaykamullachkan riki ña willakuykuna chaykamullachkan kay lawmanta wak lawmanta. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna aunque pasa manam pasanraqchu riki. Kunan kay domingo 3 de agosto chaysi riki qam quizás yaykuyta munan kay Huamangapi huklawkunapi o Limapi tarikuchkanki museokunaman gratis rantichay rantichaykuna nichkan yaykuchayku mallay mama chay Vía Los Libertadores rabiawanmiki pantachkanchik rimaytapas llumpay pantachkanchik. Domingo 3 de agosto chaypis kay Museos de Lima nisqanman yaykuykuwaq gratis, gratis. Talleres, ferias chaykunapas kachkanqa chay museo ukupi chaykunatas qhawawaq gratis wawqillaykuna panchallaykuna chaynata niwachkanchik. Y chay museokunapi kachkanqa riki talleres, ferias, actividades para toda la familia. Hinaspataq 50 espacios culturales nisqansi kachkanqa kichasqa wawqillaykuna kichasqa. Entonces quizás kay feriadopi riki mana feriadochu, simplemente es fin de semana, mana feriadochu, feriado pasaronñami kay 28 riki. Fin de semana qam de que warmantin Limapi kachkanki tumpata distraekuq riyta munanki, entonces ahí está 50 museos en todo el país, ingreso libre nichkan. Kaypiqa nichkan en todo el país nispa. Entonces kay Ayacuchopipas, Ayacuchopipas kachkan museo, por ejemplo, Pampa de Quinoa, hay museo gratis, Cuscopi hay museo, museokunam wawqillayku, museo. Kay Ayacuchopipas kachkanmi museokunaqa, entonces tapukuykuy ya, hinaspayki riki watukuykuy museonchikkunaman maypi chaypi tarikuspapas, ya es gratis, chaypis kachkanqa talleres, ferias gastronómicas, visitas guiadas, presentaciones artísticas, Limapi, regionkunapi, ingreso gratuito para todos los peruanos y residentes, niwachkanchik wawqillaykuna paykuna. Residentekunapas, así que hay que hacer cola. Kaypi ña lista kachkanña, a ver, tenemos lista, listaykusunchik, por ejemplo, mayqinkunataq, a ver, ya, Museo Arqueológico de Ancash, Augusto Soriano Infante, Huaraz, Museo Nacional de Chavín, Chavín de Huántar, Museo Arqueológico de Apurímac, Abancay, Museo Sitio de Quinoa, ¿ya? Quinoa kachkan Museo Pampa de Quinoa, pues chaytam kunanqa riki, ninku ña riki chaypas rantikusqan chayman gratis yaykuq Pampa de Quinoa. Museo Sitio de Huari, kay Ayacuchopi, y Museo Histórico Regional Hipólito Unanue Ayacucho, chaypas kachkan kay Ayacuchopi, wawqillaykuna pallaykuna, museo. Entonces chay kimsa museokunaman kay Ayacuchopi yaykuchaykuwaq. Cusco, Museo Amazónico Andino Qhapaqñan, Quillabamba, Museo Pueblos de Paucartambo, Cusco, Museo Arqueológico Samuel Humberto Espinosa Lozano, Huaytará, Huancavelica, así que huancavelicanos, Huaytarapi kachkan chay museo, chay watuchakuykuychik gratis. Museo Sitio Julio C. Tello Paracas, Museo Regional Arqueológico Junín Chupaca, Museo Sitio Chan Chan La Libertad, Museo Tucumi Lambayeque, Museo de la Memoria Lima, LUM, chaypi kachkan riki wañuqkuna, wañuqkunapa fotonkuna, kachkan historiakuna rikaw. Museo de Sitio Pucllana, Miraflores, Museo Sitio Arturo Jiménez Borja, Puruchuco Ate, Museo Nacional de Cultura Peruana, Cercado Lima, Museo Sitio Pachacamac, Lurín, Lima, Museo Gastronomía Peruana, Lima, Museo Postal Filatélico del Perú, Lima, Museo José Carlos Mariátegui, Cercado Lima, Museo Amazónico Iquitos, Loreto, Museo Sitio Narihuala, Catacaos, Piura, Museo Sala de Oro Municipal Vicos, Piura, Museo Departamental San Martín, Moyobamba, Museo Histórico Regional Tacna, Museo Sitio Cabezas, Vaca Chilín, Mamana Chilín Masa, Tumbes, sutintatapas yaqallam pantarunchik yaq chilindrina niruni wawqillaykuna, chaynatan yaq kaqllami kasqa es Chilinmasa. Ay, ahí están los museos. Chaypiqa tukuyta tarinki cuestión de esparcimiento, ahí está Wari, porque Waripi yaykun museo kachkan. Aparte chay punta abuelokunapa rurasqankunapi puririnki y aparte chachkantaq rikina chay Waripi museo ruraykunku chaypi rika fotokuna kachkan rika, hay algunos todavía hay fotos, maquetas, etcétera, etcétera, así que wawqillaykuna panchallaykuna rikaw. Entonces ahí está, listo wawqillaykuna pallaykuna listo chay museokunaman rinaykipaq. Así que actividades gratuitas wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynaqa tukupayninmanña chaykullanchik ya hampiñam chayqa pindichkan ña riki willaykamuykiña maykunapis chay museokuna kachkan chay watukunaykipaq es a nivel nacional gratuito wawqillaykuna kay domingo 3 de agosto.